Tala Fou o tala mai Ausetalia. Ua fautua le minista o le puipuinga Ausetalia o Penny Wong I se lamatianga o se vevesi I le South China Sea ma le Taiwan Strait se I wanga na ua ieni puipuinga malu fa upu whai o malo ma whale tū la whono e whaia iai. O le saunuanga na whaia Penny Wong I le urua I aso whonutanga le ASEAN Summit o lo whaia I mele pone le lo tani malo I le parmio o Ausetalia I taita I ato iwa mai le atu Asia. E ui o le whonutanga lo taula I lava I mata upu tautupe, a wali putia le 9 News, o lo ia I lava le papolenga o Australia mata upu tau puipuinga e mei se fo I le wha militari ina e saina o le South China Sea. Whai mai Wong, wa mauti no o se vevesi ona tura I mai rei tūrangi le nei, o le a lele lea mo community, ma tamau a inga e pei lava fo I le vevesi I Gaza ma Ukraine. Pei fo I ona li putia mai le te ena e saina o se whai unga mai le wha masinonga, wha awa malo I le lua fesa fuluono, te ena ila lato claim po o le mawaina e lato o se vaenga tele o ngā sami o lo te I le mata upule nei. Ta ua mai wa whaatupula ia le tele o atunu e amana ia le mata upule nei le South China Sea e whaataulia ia saina mai si atunu. E na o le se furu iwa tausanga o le tamititi ua mōria e leo le whasioti tangata I le mai o se whaalawalawe ua tatu iai se itulou se ta mama tua e walu se furu tasi tausanga mamaliwa I lava I te tonu ono na whale I Perth I le awa ulia na nafi. Lo ta ua Colin Norton, ta maa mamaliu masiona to lua Maggie sa ilo la whale I Greenwood, ai oso whailo e le se furu iwa tausanga lea ma wha o li mai si urungari I matoe sola ese. Nga mariusi te mamatua o no manuanga, a o siona to lua na whapaveatu le wharema I Perth, leo lo tau fiai. E talitonu leo le li ilea, e masani masitasi li e au mau le whale lava lea tasi. O le so fuafua tura e le suri vatu sanga lea, I le whamsinonga e peo na whamaunia mai le 9 News. O le umole olo se pepe I le mai o ni nai aso na avea I le wharema I Brisbane, o lo whaia na iesa su e suenga. Foi mai le 7 News o le pepe whamasina a veato le taawale le wharamai mai se whale I Bundaberg West a ngai le wharamai I le vaiastaruai tau fia I lama le wharamai o tamaiti le ala vaso. O le asusana te neina o mai leo le pepe le wharamai ai le o whailo mai le lipote leo pe aisea na mafua na ave le pepe le wharamai. O le o whaataria se whailo inga leo matu stala I le so mō nisi whaamtalanga I le nei mata upu. Wa moni mauni se o pase se le au whaasara lau I le so, I le teimina yeisi na whepa ia I lai titi po le maina coalition o waalele lua a le Qantas I le pōna po le malai waalele I Perth. O le whainga malanga iwa tolu iwa mai Canberra, tūla wele le atu ilona gate ai a awhia toi ma le apa au se tasi waalele sa I au tawhane. O li putia na whaalongo ina le pase se le tūlanga o sauni e anga I ese mai ma le waa, ma whaatonu ina I toi fo I o lato no foa. Mōli mauni isi na whaanonga ina le pa o leo tele ma malu e lue le waa, ai se taimi muliane na whaelo ai e le pailate na o le apa au o le isi wale le ua awhia, ai le o yeise sua u o li ki po se isi whale tonu. A maunia mai le malai wale le Perth, e le isi pasese na whaamnua lia, ma ua titu umaneiva ai lua se ia whaia le suenga. Ta ua stasi o pailate le Qantas, o I tua inga mata upu whapea se ase a tupu, mai le titi fo I se mea ua whaale ngaina. Ma le tala mulimuli o whaataria se isi ripoti le tamai le tamaitite se fururua tausanga na whapaveatu le wharemai I sini I le so ina ua vea I se taawale I Concord. Po le afo le fitu I le tai awa na rilana wala ua nei se fisosoani I Empire Avenue I Concord ina ua vea le tamaitite se taawale. Se fururua tausanga sa yei manuanga I lona whatawhata mai si vaenga o lona tino a o le wharemai o tamaiti Westmead na whapaveatu iai ma o lo whaia nei tong tinga. Tala ia le video Samoa mo lau whaafunga mai le nei fo ia solua, whailoa ia tai au I seisi whaapoponga, manuia ngā luenga o whenga iei ma le tunu u whaasoi fuea.